Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, къэзыгъэлъагъуэ Черкесск иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ республикэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэщӏикӏыж махуэм ехъулӏэу Хьэбэз район администрацэм бгъэдэкӏыу, цӏыхухэм яхуэгъэза хъуэхъу псалъэм къыщымынэу, гупыкӏи и гъусэу япожьэ. Мыпхуэдэ махуэщӏхэм техуэу Хьэбэз районым и унафэщӏ Арэшыкъуэ Рэӏуф унагъуэшхуэхэмрэ ахэм ярыс сабийхэмрэ тыгъэфӏхэр яхуэщӏыну хабзэ хуэхъуащ. Шхыныгъуэхэм мы гъэм тыгъэ гъэщӏэгъуэнхэр ягъусащ. Бжанэ хъуауэ нэхъ унагъуэ зэтехуахэм шхын хэгъэкӏхэмкӏэ защӏигъакъуэу щытщ ди глава районым Рэӏуф Арэшыкъуэм. Иджы мы гъэм унафэ ищӏа а унагъуэхэм сабий яӏэхэми тыгъэ яхуэтщӏыну, мис зэрыфлъагъухэщ, Щхьэж езым и ныбжь елъытыжауэ хэт коляскэ, хэт велосипед апхуэдэ подарок яхуищӏыну гьидым техуэу сабийхэм апхуэдэ мурад ищӏауэ щытщи, Алыхьым жиӏэмэ, мис мы велосипедхэр зэбгъэрылъхьэн яухмэ, нобэ къедгуэшэкӏыну районым сабийхэм яхуэдгуэшыну. Къапщтэу щытмэ, сабийуэ щитӏрэ пщӏищрэ тхурэм яхуэдгуэшын хуейуэ щытщ апхуэдэ. Абыхэм щэрэ пщыкӏухыр хъыджэбз цӏыкӏущ, щэрэ пщыкӏумбгъур щӏалэжь цӏыкӏухэщ. Мы велосипедхэм къинэмыщӏауэ хъыджэбз цӏыкӏуу хъуам мягкэ игрушкэ зырыз яхуэдгуэшыну глава районым и унафэкӏэ. Щӏалэхэм илъэсихым нэгъунэ илъэситхум къриубыдэу пулъкӏэ зебгъажэу машинэ цӏыкӏу, илъэсихым щыщӏэдзауэ илъэс пщыкӏутхум щыщӏэдзыжу футбол зэрыджэгу топ зырыз яхуэдгуэшыну ара здэщытыр. Сабий куэд зэрыс унагъуэхэм апхуэдэ тыгъэхэм шэч хэмылъу ини цӏыкӏуи щыгуфӏыкӏащ, сыту жыпӏэмэ, жагъуэ зэрыхъущи, мин бжыгъэ и уасэ велосипедхэмкӏэ унагъуэхэм я щӏэблэ цӏыкӏухэр апхуэдэу куэдым яхуэгъэгуфӏэкъым. Гъэмахуэ зыгъэпсэхугъуэм Я гур хэхъуэу лъакъуэрыгъажэхэм тесыну иджы лъэкӏыныгъэ ягъуэтащ. Къардэн Заремэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Илъэсибгъукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, мис мыпхуэдэу июль мазэм дунейм ехыжауэ щытащ ди лъэпкъым и щӏалэ пажэхэм ящыщ зы, хыхьэхэкӏ зиӏэ, къэрал, жылагъуэ политикэ ӏуэхущӏэ цӏэрыӏуэ Дер Станислав Едыдж и къуэр. Дер Станислав дунейм тетыху и цӏэр цӏыхум куэду яжьэдэлъащ. Жыпӏэ хъунукъым иджы ар яжьэдэхужауэ, уеблэмэ нобэ нэхъыбэж хъуащ Стас жоуэ жызыӏэр. Зыри зыпэмыплъа гуауэр гущхьэм кӏэрэхъуэшэу къытехуащи, мэуз, гур хощӏ, нэпсыр гъэпщкӏугъуейщ. Фӏэщ щӏыгъуейщ дыгъуасэ дунейм мурад куэд дыдэ щызиӏэу тета, зи къару илъыгъуэу, куэд зылэжьын зи мураду псэуа лӏы губзыгъэр нобэ къытхэмытыжу. А гукъеуэращ зи гугъу ящӏыр и ныбжьэгъухэм. Цӏыху гъэщӏэгъуэну щыта, япэ дыдэ сыщыхуэзами, и теплъэкӏи, и зищӏыкӏэкӏи, щытыкӏэкӏи цӏыху гъэщӏэгъуэнт, уепсэлъэнуи, мо уи гур хигъахъуэу, занщӏэу жиӏэт, мыр зэфӏэкӏынукъым, мыр зэфӏэкӏыну, мыр зэрыпщӏын хуейр мыра, мыбы къыкӏэлъыкӏуэнур мис мыпхуэдэ жиӏэурэ гъэщӏэгъуэнурэ къыбгуригъаӏуэт. ӏуэху узыхыхьэри, узыхуейр зэрыхъунури, абы къикӏынури, ар цӏыху гъэщӏэгъуэн. А жыхуэпӏэр иджыри гуфӏэу, мо гушхуэу, мис апхуэдэу угушхуауэ къыщӏигъэкӏыжт. Апхуэдэ хьэл зыхэлъ иджы Апхуэдэ хьэл зыхэлъ атӏэ мащӏэ. Ищхъэрэ Кавказри, Урысейми, мы ди республикэми, ди къалащхьэ Черкесск и цӏэри псоми къацӏыхуа мис мы щӏалэм и хьэтыркӏэ. Абы япэу къыщӏадзауэ лэжьэн щыщӏадзам зыми и фӏэщ хъутэкъым, апхуэдэ тӏэ ялъэгъуатэкъым, Урысейми щыӏэтэкъым мис мыпхуэдэу нэхъ япэ дыдэ щӏэзыдзахэм ящыщ и нэхъыфӏ дыдэу къыдэхъуауэ, куэдкӏэ ипэкӏэ плъэуэ, сыт мис хэт ицӏыхуа псы зыгуэрым епщэфыну, мис нобэ унагъуэ къэс къащэхури йофэ, зыгуэрым жиӏауэ Стас и псы ӏэфӏым иджыри куэдрэ, куэдрэ цӏыхухэр ефэну. Гъатхэм и кӏэм къыщыщӏэдзауэ зэпымыууэ къешха уэшххэм къигъэбэта ӏуэхугъуэу убж хъунущ Албэрдыкъуэ къуажэкум хуэзанщӏэ бжьапэм тес унагъуэхэм къакӏэщӏэзэрыхьа гузэвэгъуэр. ӏуэхур здызэхагъэкӏым щыӏащ адыгэ редакцэм и корреспондент Къардэн Заремэ. Лъэбакъуэ зытхух фӏэкӏа зэхуаку иӏэжкъым бжьэпэмрэ унагъуэ куэбжэхэмрэ. Къызэрыщӏэкӏамкӏэ, мыгъэрей уэшххэмрэ мы гузэвэгъуэм пэщӏэдзэ хуэхъуамрэ зэманкӏэ зэхуакушхуэ иӏэщ. Мыдей гъунэгъубзу мы местэм де сэра псори си бынхэр ди гъусэу. Илъэс бжыгъэ мэхъури гукъеуэр диӏэщи, иджы гужьеигъуэ дыдэм дихуа. Къэсыпа, ди унэм къэсыпауэ дыгужьеигъуэу апхуэдэ. Уэлбанэ зэпытым нэхъри екӏурэхауэ, и унэм и гъунэгъубзэ хъуауэ гужьеигъуэм дитщ. Илъэс бжыгъэкӏэ мы гукъеуэр диӏэщи, Хьэбэзи дыкӏуа, илъэс къэси дотхьэусыхэ. Иджы гужьеигъуэ дыдэм дихуащи, нобэ тӏэкӏу зыгуэрэ къытхуащӏэ тфӏэфӏт. Мыбдеж гъунэгъуу щыпсэухэр тхьэ йолъэӏу ӏейр япэжыжьэ хъуну, уи ӏэ зэтедзауэ ущыскӏэ ӏуэхур зэрымыхъужынур Инжыдж и хьэл-щэным тынш дыдэу гурыӏуэгъуэ яхуищӏащ псоми. Мывэ абрагъуэхэр зыхадза псыежэхым и ӏэлыр плъагъуу тӏэкӏу нэхъ щабэ ищӏа хуэдэщ, ауэ ар хэкӏыпӏэкъым. Ар дыдэ жеӏэ къуажэм и тхьэмадэми. Тӏэкӏу псыр отброс итакӏэ лъэныкъуэ едгъэзыну тӏэкӏу гуэрэ хотя бы псори къэмыкӏуу бжьэпэм къыкӏэщӏэмылъадэу нэхъ адэкӏэ гъунэгъуу едгъэзыну ара иджысту зиужь дитыр. Псым и къарур нэхъ мащӏэ хъуа ара къуту гъэщӏэгъуэнкъэ-тӏэ? Тӏэкӏу нэхъ мащӏэ ещӏ, ар нэхъ къуажапщэмкӏи нэгъабэ нэхъ къуажапщэмкӏэ уӏэбэмэ тӏэкӏу нэхъ адэкӏэ едгъэзауэ щыта. Иджысту иджысту тщӏэм шэч хэлъкъым абы тӏэкӏу нэхъ зыгуэрэ зэрыхъунур, тӏэкӏу сэбэп зэрыхъунур, ауэ мыбы е руслорегуляция, е дамбэ щытам хуэдэу дымыщӏыжмэ, пэмыщӏ къуажапщэм дэ илъэс къэскӏэ гипсовый заводри къыдэӏэпыкъуурэ дамбэ дощӏ, дамбэр ехь занщӏэу ехыж, псыр псыр сброс щащӏым дей псори зэщыткӏэ ехьыж. Бетонкӏэ мыщӏауэ, япэм зэрыщытам хуэдэу бетонкӏэ мыщӏауэ, иджысту зэращӏым хуэдэу мывэкӏэ сеткэ хэлъу мыщӏамэ, илъэс къэскӏэ мыдей псэухэри игъэтыншынукъым. Мы щӏыпӏэм зэрыбжьэпэм емылъытауэ унагъуэ бжыгъэфӏ щопсэу, цӏыхур уэру щызокӏуэ, машинэхэр ирожэкӏ, унагъуэхэм я сабийхэр куэду щызэрызохьэ, апщӏондэхукӏэ балигъхэм Я гур ӏэкӏэ яӏыгъщ, цӏыкӏухэм тогузэвыхьри. Ар зыкӏи гъэщӏэгъуэнкъым метритӏкӏэ фӏэкӏа псы ӏэл упэмыжыжьэу ущыпсэукӏэ. Щӏы щӏагъым къыщӏэж псынэ цӏыкӏухэмрэ Инжыдж дзэлашхэу къызыжьэхэуэ щӏыгу щабэр мэскъал-мэскъалкӏэ дакъикъэ къэс ирелъэсэх, апхуэдэ гъунэгъу уиӏэу укъыхэмыскӏыкӏыу ужеину, уи гур мыныкъуэу упсэуну зэрымытыншыр къагурыӏуэну мэгугъэ апхуэдэ гузэвэгъуэм хэтхэм. Къардэн Заремэ, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Гъуэгум елэжь ӏуэхущӏапӏэхэм лэжьыгъэ мащӏэкъым зэфӏахыну къапэщытыр. Гъэмахуэ махуэхэр убгъуауэ къызэрагъэсэбэпыным ахэр хущӏокъу. Феплъ адэкӏэ. Мис ноби Хьэбэз ДРСУ-м и лэжьакӏуэхэм гъуэгухэр щызэрагъэзэхуэж Хьэгъундыкъуей къуажапщэм деж. Кумблъэмбхэр ядыж, гъуэгу гъунэхэр ягъэзахуэр. Иужьрей зэманым федеральнэ гъуэгухэр зэтегъэпсыхьыным шэщӏауэ елэжьми, мис мы къуажэхэр зэзыпх гъуэгухэр ӏэпэдэгъэлэл ящӏ, нэгъэсауэ зэрелэжьын ӏэмалхэр йокӏакӏуэр. Гъэм илъэсым техуэу къыдатащи, диӏэращи, я диӏэмкӏэ я машинэ икӏын хуей, обочинэ икӏын хуей. Знак гуэрхэр тхузэфӏэкӏыр дгъэувын хуей. Ара тхузэфӏэкӏынур. Техникэ и лъэныкъуэкӏэ дауэ зэрылэжьэр? Техникэм и лъэныкъуэкӏэ хуэм зэрыхъурэ хуэм цӏыкӏуу долажьэ. Къэралми къыдиткъым техникэ, дэ диӏэхэр тщӏыжурэ. Хуэм цӏыкӏуурэ долажьэ. Нтӏэ, гъэ къакӏуэ дяпэкӏэ фыкъагъэгугъэрэ нэхъ зыгуэр къыватыну, нэхъ фылэжьэфыну? Ну, гъуэгур зыгуэр тхуащӏынкӏи мэхъу, гъэ къакӏуэ е абы къыкӏэлъыкӏуэм. Ауэ мы гъэм парикӏ къагъэгугъакъым асфальт гъуэгущӏэ тралъхьэну. Техникэкӏи парикӏи фыкъэмыгугъэ жаӏа, фэ фиӏэмкӏэ хуэм цӏыкӏуурэ фылажьэ жари, арат зэрылажьэр. Нэрыбгэ пщӏищым нэс щолажьэр Хьэбэз ДРСУ-м. Икӏи къыхуаутӏыпщ ахъшэм елъытауэ, нэхъ япэ дыдэ ибгъэщыну хуей ӏуэхугъуэхэр зэтрамыгъахуэу, ахэр зэкӏэлъыкӏуэу зэфӏахыурэ йокӏуэкӏ. Абы къыдэкӏуэу зыхуагъэхьэзыр щӏымахуэ къапэщытым, гъуэгум тракӏутэну пшахъуэхэри хуабэ щӏыкӏэ зыӏэрагъэхьэр. Мэгугъэхэр, республикэм и унафэщӏхэм илъэс къакӏуэ мы район къуажэ кӏуэцӏхэр зэзыпх гъуэгухэр зэтегъэпсыхьыным нэхъ гулъытэ хуащӏыну. Ешар Муминат, Ащыбокъуэ Мухьэмэд, Ешар Алибек, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Гъэмахуэ зыгъэпсэхугъуэм етӏуанэ мазэр и кӏэм нос. Сабийхэр еджэныгъэм зэрыхыхьэжыным иӏэну гукъыдэжыр куэдкӏэ елъытащ а зэманыр зэрырахьэкӏам. Хьэбэз районым и деж зыгъэпсэхуакӏуэ лагерхэм зыщагъэпсэху мы гъэм гуп етӏуанэм. Пэжу, Хьэбэз щыӏа зыгъэпсэхупӏэ лагерыр зэрызэхуащӏыжрэ сабий куэд адрей къалэхэм зыгъэпсэхуакӏуэ ямыгъэкӏуэфу къонэр. Лъэкӏыныгъэу яӏэм нэхърэ куэдкӏэ нэхъыбэ лъэӏу къаӏэрохьэр цӏыхухэр социальнэу хъумэнымкӏэ отделым и лэжьакӏуэхэм. Мы гъэм ди районым. Щитӏым зэнэхьэсу заявление къыщӏалъхьахэт сабийхэр загъэпсэхун яхуейуэ, ауэ мы гъэм хуабжьу мащӏэ къыдатыр. Ди районым лагери диӏэжкъым. Адрей Домбайми Тебердами, Прикубанский районми тӏощӏищым нэс дгъэкӏуа. Иджыри тхылъ къыдатауэ 170 дгъэкӏуэну ещанэ потокым. Адэкӏэ еплӏанэм къыдатынур иджыри тцӏыхукъым, но нэгъабэ елъытамэ, нэхъ мащӏэ. Сытми Тебердарэ Домбайрэ здагъэкӏуар? Нэхъыбэр ара. Ди Прикубанский районым зэм первый раз дгъэкӏуа, ягу ирихьауэ жаӏэ. Ипэ ивгъэщыр, нэхъапэ вгъакӏуэхэр? Ипэ едгъэщыр ныкъуэдыкъуэу щыт сабийхэмрэ адэ-анэншэу къэнахэмрэ. Ар япэ идогъэщ. Апхуэдэу 70 дгъэкӏуауэ диӏэ. Итӏанэ зэрыхъур дауэ? Уасэншэу загъэпсэхуфрэ е уасэ гуэрэ ятрэ? И нэхъыбэр япэ идгъэщхэр уасэншэу зыгъэпсэхуну тӏэкӏу зыхуэныкъуэ унагъуэхэра. Уасэ зиӏэр зи доходыр превышать зыщӏыр, ар четвертая частыр 25% оплачивать ящӏ, но апхуэдэ мащӏэ, ну, мыдрейхэр япэ идогъэщ. Нобэкӏэ сабийхэр нэхъыбэу здэплъагъур е урамым, е псыхъуэм щыджэгуущ, е спортым зыдыхуагъасэ щӏыпӏэхэм къикӏыжущ. Ахэм яхэтщ зыгъэпсэхупӏэ лагерхэм щыӏагъэхэхэри. Дэнэ къуажэ уздэщыщыр? Хьэгъундыкъуей. Абдей еджапӏэм ущоджара? Дэнэ ущыӏа зыгъэпсэхуакӏуэ мы гъэм? Теберда. Дапщэкӏэ ущыӏа зэманкӏэ? Мазэкӏэ. Уигу ирихьа-тӏэ? Тӏэ. Сыт нэхъ уигу ирихьахэр? Дауэ екӏуэкӏа езыр а мазэр? Гъэмахуэ псом футбол дагъэджэгу. Ныбжьэгъуфӏхэр къэзгъуэта. Ара. Иджырэ къэс уопсалъэ. Фызэрагъашхэр, къызэрыфхущытхэр, фӏыт псори? Тӏэ. Фӏыуэ дагъашхэт. Воспитателхэр фӏыуэ къытхущытт. Фи къуажэ щыщ уи гъусахэр, фи еджапӏэм еджэ? Ара. Иджы гъэ къакӏуи укӏуэну? Тӏэ. Дяпэкӏэ иджыри зы зыгъэпсэхугъуэ мазэ къапэщытщи, мэгугъэхэр, абдежи сабий пщӏищым нэс зыгъэпсэхуакӏуэ ягъэкӏуэфыну. Гъэ къакӏуэми щогугъ, зыкъысхуэзгъазэ адэ-анэу хъуам я лъэӏур ягъэзэщӏэфыну. Ещэр Муминат, Ащыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тхьэмахуэ кӏуам Черкесск деж щызэхэтащ Фыз бзаджэ хьэщӏэмыгъашхэщ жыхуиӏэ спектаклыщӏэм и япэрей гъэлъэгъуэныгъэр. Фыкъыхэплъэ. Адыгэ театрым и лэжьэгъуэ илъэсыр зэхуищӏыжащ Кӏэдэкӏуей Артур игъэува мы спектаклыщӏэмкӏэ. Сыт хуэдэ мурад иӏа гъэлъэгъуэныгъэм, сыт хуэдэ гупсысэ лъабжьэ хуэхъуа мы драматургие тхыгъэм? А упщӏэхэм спектаклыр щӏидзэн ипэ къихуэу жэуап къритащ режиссерым. Дэтхэнэ цӏыхуми щэ езым и дуней еплъыкӏэ иӏэж. Тӏум я дуней теплъыкӏэр зэи зэхуэдэкъым. Ауэ ахэм елъытауэ театрым ущылажьэкӏэ, сэ схузэфӏокӏ си дуней еплъыкӏэр, си гукъеуэхэр, сигу иримыхьхэр. Мы спектакль нобэ дгъэувым сэ сызыхуейр нэхъыжьым нэхъ лъапӏэ зэрыщымыӏэр, нэхъыжьым пщӏэ зэрыхуэпщӏын хуейр, нэхъыжьым жиӏэм узэредэӏун хуейр, ар япэу дгъэлъэгъуэну тхуей. Нэхъыжь зимыӏэм насып иӏэкъым, сэ къызэрыслъытэр ара. Нэхъыжьым уимыгъасэмэ, дэ псори дызыгъэсар ди нэхъыжьхэра. Еджапӏэми ӏэджи дагъэцӏыхуа, ӏэджи дагъэлъэгъуа, ауэ дэ нобэ къыздэсым сэ сигу къокӏыжри, сэ фӏыуэ схэлъыр, фӏы схэлъмэ, псори къызэзытар ди гъунэгъу лӏыжьхэр, си адэ, си адэ къуэшхэр, ахэм жаӏэхэм седэӏуэр, ахэм укъагъэувыӏэмэ, иджысту зэзэмызэ соплъри, апхуэдиз жызмыӏэу, и адэр и къуэм кӏэротӏысхьэри йофэ. Апхуэдэ дэ ди зэманым пщӏэ щыгъэтыжауэ жыпӏэу зыгуэрым зэхихатэмэ, уи щхьэр зэгуаудынут. Аращи, куэд хэдгъэхьа мыбы, дигу иримыхьхэр, зэрыщытын хуейр. Сэ псори схужыӏэнукъым. Мыбы къэдгупсысауэ зыри хэткъым. Псори гъащӏэм къыхэтха, цӏыхур кърекӏуи иреплъ. Режиссерым зэрыжиӏауэ, мыбдеж гъащӏэм сыт щыгъуи зэхущытыкӏэ зэхэщӏыхьа зиӏэ нэхъыжьхэмрэ нэхъыщӏэхэмрэ яку къыдэхуэ зэпэщӏэуэныгъэхэр сэтей къищӏу, ахэр зэригъэзэкӏуэжыным теухуа гупсысэ нэхъыщхьэ иӏэу щытащ спектаклым. Мыбы хэтщ гуащэри пщыжьри къизымыдзэ нысащӏэр, абы и псалъэм пидзыжын езымыкӏу щауэр, зыщымыгугъа пщӏэ хуэмыщӏыныгъэм пэщӏэуа ныбжь зиӏэ лӏым япэщӏыкӏэ нысэ сэхъуджам и жьэр къытегуплӏэу щытамэ, иужькӏэ нэхъыжьым. Ткӏийуэ езым игъэува псэукӏэ жыпхъэм къытришэжын хузэфӏокӏ и бынхэр. Иджырей гъащӏэм и нэщэнэ мыхъумыщӏэхэр гушыӏэ ебэкӏыу къэгъэлъэгъуа хъуащ, гъащӏэм къемыкӏухэр нэми псэми къызэремызэгъыр тынш дыдэу цӏыхум я пащхьэ иралъхьащ актерхэм. Ролхэр ягъэзэщӏащ республикэм и цӏыхубэ артист Кӏэдэкӏуей Артур, Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и артисткэ Кӏэдэкӏуей Фатимэ, Адыгэ театрым и актерхэу Аргун Беслъэн, Дамалей Казбек сымэ. Нысащӏэу джэгуар япэ дыдэу утыку ихьа музколледжым и режиссер къудамэ къэзыуха Пщыхьэщӏэ Залинэщ. Театрым щӏэмыхуэу щӏэса цӏыхухэм а псор ягу зэрырихьар кърагъэлъэгъуащ ӏэгуауэшхуэрэ удз гъэгъахэмрэкӏэ. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэ тыгъэр и кӏэм нэсащ, езыгъэкӏуэкӏар Брат Муратщ. Фӏыкӏэ Тхьэм фригъэфӏакӏуэ.